So, what do we start? Let me see. Key, fix, key mode. I don't remember what do we start. Okay, so we have talked about the assignment, the input assignment this morning. Remember? Okay. So we know how to assign a signal to a button, right? That's on the user panel preference button mapping. So this is where we assign the signal source to a button. Okay. And this is only the button assignment, and also, as I said, the PGM and the ME1, this is assignable, okay? And then we have talked about the show file, and then we go to our remote storage, and we can assign the show file. And there's two places we can put, one in the mainframe, remember? One on the mainframe, and that's here, okay? And, excuse me. It's too much. Okay. And then there's a hard drive also. That's what we call remote storage. Hard drive or USB. Okay. And from the USB, we can also, everybody can have its own USB drive. Okay. Okay. And then we can have its own files, show files. Okay. And then I put it on the show file, okay? So now this is the source assignment, the key, and then this is the macro, emem, aux, and selections to make this row, these functions, okay? So macro, emems, aux bus, switch, preview, and CND bus, okay? This one we will talk about this later on. And then the key 1 to 4, okay? 5 and 6 is not available to this model. So there's no 5 and 6 key. Okay? We only have 1 to 4. Okay? So 5 and 6? No. No, okay. No, 5 and 6, huh? No 5 and 6, okay, good. Okay. And this one, for this side, this is the second page. When we press this one bring you the second page. When you put this one, it bring you to the third page. Okay? Or in the fourth page, you press it to one. Yeah? Okay? And when you double press, it stay on the third page, or it stay on the second page, or it stay on the fourth page. Okay? And as I said, primary and secondary, this one we don't have this function. No function, because we don't have this option. Because this option is for the double take or split ME. Remember I told you split ME, primary and secondary. We don't have this. Okay. And then this source hold and rule hold. This one is on the use in the emem. This one we will talk about this once we are in the emem. Okay. So these two rows is exactly the same. Okay. And this portion is what we call the transition module, doing the transition. So if I press this one and I do like this, I'm doing a transition. Okay, mix, this is the mix, this is the wipe. So you will see the wipe. And how do we change the pattern of the wipe? We double click here. And this will bring you to the wipe page. Okay, and then this is wipe 1. And then we just select a circle. Okay, and then now it's a circle. Okay, wipe. Okay, ไว้ขาวนะ okay, ไม่ใช่นั่นไว้บาลานซ์ okay. Okay. And then this is also how do we turn the key 1 on. Key 1, so I can do key 1 and key 3. So what happens is that what I tell you, if you are on the preview monitor, if we have key 1 and key 3, you should able to see that on the preview monitor. Okay? Preview, yeah? So what happens is that we need to see what we fit on key 1 and key 3.
So let's say key 1. We don't what signal? We have cam 1 on key 1. So that's not what we want. But we want, because we put the image store on the third page. Okay. So let's say key 1. I want to put this ISA 1. Okay. So this is my IS1. But what is my image store 1? So here I need to go and take a look. Oh, key 1. See, there's a key 1 here. So my image store key 1 must be a key 1. But why is it not? And then, so we need to investigate. Why don't we have this key 1 on this 1A? Yeah. And also key 3, because we select key 3. Key 3 now is supposed to be this one. Yeah. Okay. So the moment we turn, see, I have this. Okay. Key 1 and key 3, but not on the preview monitor. Because our preview monitor is PC, so we need to change it to PA, yeah, on the preview monitor. So let's go. Okay. เป็นให้เห็น ต้องเปลี่ยนเป็น So let's go to the multi viewer. Multi viewer. This one PA. Yeah. Okay. Okay. Preview A. มันต้องมีก่อน Preview A. Yeah. ปุ๊บออกไปเลย Okay. So now this is the preview. What it tells you is that the moment you turn this wipe down, it will move to program. Okay? And since it is flip-flop, so the moment I flip this one, that picture will go here. Huh? Okay? So, and we are telling it to fit key 1 and key 3. Yeah? To turn on key 1 and key 2. So, what happens if we want to change the background at the same time? So we need to also select the background. So 3 of them together, and now we also change the background. Yeah? เมื่อกี้นี้ไม่เห็นภาพมันเนี่ย Because the background we use the white. That's why you have the white. Yeah? Okay? ต้องกดคีย์ ออโต้ไทม์ได้ไหมถ้าออโต้ไทม์มันจะ Auto time is auto time. โอเค Yeah. And the auto time is depends on the time you put. Yeah. Okay. Here, if you want to do a time auto, here there's a transition rate. If you go here from this multifunction media, ตั้งค่าของ okay, ออโต้ทาน if you go here to transition rate or this button, this is not a, so one of them they will be blinking, which is this ไฟ one, กระพริบแล้วโน้ต and then we enter, เราก็ let's ใส่ say ตัวเลขไปเลย 50, and enter. Now this one will be 50, so this one will be a slow. แล้วก็มาหาที่พากัน อ่า Yeah. เป็นไงนะ Okay. โอเค So we can change we can change the auto timing. So now the auto timing now it says 2 seconds. Yeah, because 50 frame. Yeah. So let's say I want to change to 1 second or 25 frame. So I can transition rate. I press transition rate, and this one will be blinking. I say select this, and say I say 25. Now it's 25. I says enter. Now this is 25 or 1 second. And here is the wipe type. This is the type. Okay. So it's a circle. Okay. So if I change the wipe to this one, สาม now it's แล้ว changed. มันก็จะ See? ขึ้นเป็นสามเหลี่ยมโชว์ The white ใช้อะไรวะ This one is your yeah. Okay. ต้องใส่แว่น โอ้ยเปิดตัว โอ ค เค รูได้อย่างเงี้ยเปิดตัวครู So this is พี่เข้าไปตั้ง transition ในเมนูอ mode. ยู่ตั้งนาน Okay. เข้าไปตั้งในคีย์ เข้าในเมนูไม่ใช่ตั้งไหนคือในแน่นนี้ไงตรงนี้ไง ไอ้ตรงวิ ตรงเมืองมัน ลือก เสียเวลาไงตรงนี้ง่ายกว่าไง Okay. And these two they are the same. These two modules they are the same. เหมือนกัน Okay. เหมือนกัน And this one is our EMEM module or multifunction module, because here we can select the menu and change the transition rate or the stripe delegation. Okay, what is the stripe delegation? Stripe delegation, this first row, we call it a stripe. Stripe, okay? So it's a STRIPE. สไตล์ Stripe, okay? This is one stripe, this is one stripe, okay? สไตล์คือ And then if I go stripe here, you will see that นี่ก็ ไม่ทำอะไร นี่ก็หนึ่งอันนี่ก็หนึ่งอัน เป็นสไตล์ okay. แล้วเขาก็จะมี โบลิ่ง So remember this morning when we select here ME1,
Okay, ME1. This is ME1. Now this one's become ME1 and ME1. Okay, right? We need to go in here, or the shortcut. Another way of doing that is to do this. See, this one we change. This one now change to PGM. See, PGM, ME1. Yeah. This is also possible here in this module to change. Okay. สามารถเลือกตรงนั้นได้เลย หมายถึงเลือกอะไร Okay. เลือกตรงนี้ So this is called the เลือก stripe. เปลี่ยนโหมดตรงเนี้ยสามารถเลือก Yeah, stripe. สไตล์นี้ได้เลย Yeah, and then put อันนี้ก็ช่องบนอันนี้ก็ช่องล่าง PGM and ME1. Yeah. Okay. They are the same function. Same function. อัน Okay. นี้ เหมือนกัน อันนี้ก็คือแถวของอันนี้ส่วนอันล่างเนี่ยก็คือเลือกของอันนี้แล้วจะเลือกให้เป็นอะไร สมมติอันบนจะเปลี่ยนเป็น PPM กดได้เลย แกม ข้างล่างแถวนี้จะเปลี่ยนเป็น ME2 ก็กดได้เลยถึงก็จะเปลี่ยนนี่เลย ต้องเป็นสไตล์ก่อนใช่ไหม ต้องเข้าไปเปลี่ยนที่สไตล์ Okay. Any question? No. หาเลย No question. Good. Good. Okay. Okay. So this is also the another function of this is to do a emem. So what is a emem? Okay. Emem is actually a sequence of action. It remembers on the on a file, okay, or on a register, and then we can recall it. So let's say if I do a emem, emem of what? Okay, let's see. This is my video. So this is third, okay. Wait. Oh, ME2. So see, now we make a mistake because what happened is that ME2 is not actually in the system. Okay, we must go PGM. Okay, PGM. Okay, so I select these two pictures. This is my PGM. Or maybe this is not a good idea. I will show you here. Okay, I will do. Let's do this. Okay, I will do a this one the tiger and this one the planet. Okay, now if I do this, this is my program. Let's say okay, and then my key one, my key 3 will be key 3. So I will put this one key 1. Key 2, okay? So, key 1, key 2. So, key 1 is number 3, and key 2 is number 4. So, this is my program output, okay? I can actually take a snapshot of that output on the emem. Okay, so what I can do is here on this selection I will go out from the menu. Okay, now I am on the emem operation. Remember this morning we left this emem operation. Okay, I will say okay. I will record program because this is program, right? I select the program. Okay, now I'm recording whatever is on the program. Okay, because and what are the component? This one come from the image store, right? From the image store. Yes. So I need also to record the image store. Okay, but I need to see where did I put the other information. So I need to go here to the user, and then email preference, and the image store. Okay, and then it tell you that we need to turn on miscellaneous 2. นี่ก็จะอีเมลครับ Okay, เมม so I need to turn on the ท image 2, right? ำเนี่ยไม่ Because image 2 is actually my store 1. Actually, I need to 1, 2, 3, 4. I'm using 4 store. Okay, so I need to turn on 2 and 3. Okay, so miscellaneous 2 and 3. So this is PGM because we are on this bus, and then
miscellaneous 2 because we have store 1. Store 1 is a miscellaneous 2. So this is 2. And number 2 is also here in number 2. And 3. This one is miscellaneous 3 on 3. And then 4 is also on miscellaneous 3. Okay? Understand? Okay, we got it later on, but believe me, it is the right one. Okay? Okay, yes. Okay. Okay, right now I will say learn because I want to store it. So I say learn. บันทึกใช่ไหม Okay, first of all, before we go that, now you will see that there's 2 zeros over here. 0. What does it mean? What is 0 means? Okay. In the EMEM, we have a possibility of recording 999 register. 999. 999 Okay. 999 register. Okay. So the 0 meaning to say that we are on page 0. Page 0 corresponding to 0 100s because this one 0 is a 100s. So it's 0, so meaning to say that we are on 0. So if it is on 1, then it's 100. ก็ 1,000 ก็คือ00 Yeah. And then ใช่00ถึง the next 0, มันก็ the next 0 is tens. 10. Okay. So we are on 00 page, so we are on 00. เพราะมัน Okay. เพจไปได้ And then Next page. if it says learn 1, then we are on register 1 because we are on 001. Yeah. Okay. So it says learn 1. Okay. Now I have take the picture of this one. Okay. I take a picture. พี่ทำไหม Okay. So what happened is that if I go back here. Wait. If I go back here, okay, on the third page also, I make it black. I turn it off. Yeah. It's gone. But if I says recall 1, come back. เรียกกลับมา ครับ Okay. โอเค เหมือนเซฟอะ Come. ครับโอเค Come. Okay. So now, ก็กดไอ้นี่ไงกดไอ้ตัวนี้ใช่ไหมกดนี่เสร็จแล้วก็เราก็มาเลือกนี่ไง อ๋อ แล้ว okay. ก็มาเลือกใส่อันนี้ Alright. ว่าจะใส่1หรือ2หรือ3 Alright. So, เออ one thing. แต่เราต้องตั้ง You remember that we have pressed these 2, miscellaneous 2 and 3, and I told you this is the image store, right? What happened is that if I go here on the image store, I change this one to this and this one to this. Okay, now it's different, yeah. Okay, so if I recall number 1, it come back, กลับมาหมด yeah, because this button remembers image store 1 and 2. This one is image store 3 and 4. Understand? Yes? ถ้าเราไม่กดไอ้2ตัวนี้ไว้มันเซฟได้ก็จริง แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนภาพพวกอันเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยประมาณนั้นในตัวอีเมมนะครับ มันจะเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าตอนพี่ทำรายการใช่ไหมพี่เจาะวินโดว์อยู่สัก2 อันอย่างที่ข้างล่างใช่ไหมพี่พอทุกวันเนี้ยตอนที่จะทำพี่ก็กดคีย์ขึ้นใช่ไหมแต่นั้นก็คือเป็นการที่เราเซฟไปเลือกผมว่ารายการเนี้ยพี่อยากจะแค่เจาะ2 วินโดว์ข้างๆกันอีกรายการหนึ่งพี่ก็สามารถรีคอร์เลยเรียกปุ๊บขึ้นมาเป็น3 วินโดว์หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วส่วนคีย์ข้างในครับมันสามารถเปลี่ยนได้สมมุติว่าตอนข้ามนี้อาจจะเป็นสแกนกับแคมอาจจะเป็นแคมสแกนแล้วแต่งในได้เลย แต่เราของพี่มันตั้งไม่ต้องตั้งให้เปลี่ยน แต่สามารถคือมันเรียกได้เลยนะครับเรียกมาก็ขึ้นอย่างเดียวที่เขา Okay, so I have selected here and here. So that's why it will recall the image store. Okay. Okay. What happened is that you will find that this is an auto recall. Auto recall. Okay. What does it mean? Okay. All right. Let's see. If I turn this one off, I turn this one off. Okay. And then I will remove this image store 2. Okay. And I replace it with this one. Let's say replace it with this one. Okay, this one. Okay, right. Okay. If I
and then the key I turn it off. Okay. Now we have this picture, and says now you are on 7 o'clock news. Supposed to be have these planets. Okay, so if I record this one again, I record the same email. I says one. See what's the difference? คือถ้าไม่ จับ เลือก ทำกัน So the planet is not recall back because I turn it off. Yeah, understand? ที่นี่มันเป็นรูปโลกใช่ไหม ใช่คือถ้า เมื่อกี้มันเป็นโลก ถ้า จักรวา เขา ล เรียก โอเค ถ้ากดปุ่มแทน โอเค อินเดจะเปลี่ยนด้วยมั้ย Okay, I do it one more time to confuse you. Okay, I will do this 3 and 4. Okay, I do 3 and 4. Okay, and I remove this. I remove this, and I remove that. Okay, I remove that. Okay, and when I recall, it's not 1 and 2 อ่ะ because this one is whatever it is. It was on the register. Okay, then. ที่นี่1 กับ Then what happened is that this is not what we want. This is not what we want, right? We want the planet with the key 1 and key 2. That's our original, yeah? This is wrong. This is not right, no? This is not the planet and key 1, key 2. ตอนนี้ที่ Remember? ทำไมพี่มา โอเค Just a moment. Okay, wait. ทุกทีเราเรียกคือกด If the original, I need to turn this one ต้อ on. งกดยังไง Turn this one on, and I recall. This is what we want. This is correct. อ๋อ This is correct, yeah? Okay? ก็คือถ้าปิดตรงนี้มันก็สามาร This ถ is- เรียกไอ้ที่ Okay. This is correct, right? This is the right one, okay? The planet and key 1, key 2. That's what we want, okay? But if I remove this, okay? And then I mess with the key 1. I put it here, key 1 put it here, and then I recall without turning this one, I recall wait. This one key 3 and 4. Key 3, I remove test, and key 4. So this one is so if I recall 1, why? I don't know. Okay, wait. We do it again slowly. Okay, key 3, no key 1,ที่วัน AS key 1 is IS3. Now I change test. Okay, key 2, test also. Okay, so I recall. Oh, กลับมาเหมือนเดิมไม่ได้กดมันกด wait. So key 1, key 2. แต่ Oh, แรกมันได้ okay, I know why. So this is actually remembering this. So I need to remove this here. So this one I put it. This one. I remove this one. So if I recall, it's not right, right? เป็น3 เส้น It's wrong, yeah. Not key 1 and key 2, yeah. ไม่มัน So I need to turn these two on, yeah. ต้องออก Right? มันคีย์2คีย์อยู่ I turn this one on, and then I says 1. Then this is right. Okay. This is good, yeah. คือต้องกดไปด้วย This is the original, yeah. อ๋อ This is the อัน original. เนี้ยต้นฉบับอันเนี้ยต้นฉบับแต่ว่าถ้าเรา ไม่กดไอ้สอง กดตัวเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนได้ เปลี่ยน เราก็คือเราเปลี่ยนเราใช้คีย์ตัวนี้ไง เป็นคีย์1คีย์1กับคีย์3เราสามารถเปลี่ยนได้เลย แต่พอถ้าเราจะมากลับมาใช้ออริจินอลอีกครั้งหรือก็จะใช้ต้นฉบับอีกครั้งอ่ะ ก็มากดตัวนี้แล้วมันก็จะกลับมาได้เหมือนเดิม ถ้าเราไม่กดเนี่ยแล้วเราก็เปลี่ยน Yeah. คีย์เป็น No, we need to put something else. We change something, yeah, over here. Yeah, okay. So now if we do 1, มากดปุ๊บมัน this จะ is coming key 1, key 2. มันก็จะเป็นอันนี้ แต่ถ้าเราใช้ตัวนี้เราเมมเอาไว้ไงมันก็จะกลับมาเป็นอันนี้ Yeah, okay. So ก็คือต้องกดไว้ because แล้วแต่เราเมมเราตั้งค่าอะไรไว้อะ แต่ว่าถ้าพี่จะมาใช้3 4อ่ะพี่ก็กดไอ้คู่นี้ได้เลยไง2 3ให้มันออกไป okay. So what happened is that what did we record on email 1? วัน Email 1. So we can go email timeline. Okay, and says timeline view. See, we have recorded program ISA, ISB. นี่ไงมันก็ ก็ดูว่าเราใช้อะไรมั่งอ่ะ Okay, so if we go IS1, it is store 1, store 2, and this one
store 3 and 4. This is what we record. Okay? Understand? เอาไอ้นี่ไปอยู่บริษัทไว้ โอเคไหมก็ โอเค ประมาณว่า ให้ดูเฉยๆว่า ให้ดูรายละเอียดว่าเราใช้อะไรมั่ง Okay. แบบ A แบบ B Okay. ประมาณนั้น Okay. Okay. ก็เหมือนทำอะไร Good ไอ้นั่นแหละไอ้ Now ไอ้สตาร์บัคนั่นแหละไอ้อะไรนะ ห้องเขายังไม่ห้องเขายังไม่เคยทำเลย Now I will confuse you a little bit. Confuse. Okay. I will make a confusion to you. Okay. I told you that user on the email user, email preference. Okay. And the image store. This is miscellaneous 2, number 2. Yeah. Miscellaneous 2. Miscellaneous 2. Okay. Miscellaneous 2. Yes. Now I have store 1 and 2. Store image store 1 and 2. สองแบบ Yeah. Image 2 1 and 2. Yeah. In here. Okay. Here I put here. Right. Okay. So I will turn on. Yeah. So what happened is that if you come, okay, and then you says, oh, image miscellaneous 3. Okay. I will put this one on miscellaneous 3. Miscellaneous 3. See? Miscellaneous 3 now is 1. Miscellaneous 2 now is 3. Okay. Now it's all here in this button. I changed already. See? Understand? Because before miscellaneous 2, I put 1 and 2. Now I remove this. I put everything here. Now miscellaneous 3 is store 1, 2, 3, 4. Understand? No? No Okay. Let's take it a little bit back. Okay. Maybe I will put here miscellaneous 19. 19. 19. 19. Okay. So I still press these 2. I press these 2. Okay. I press these 2. Wait. Image store. Now I press. I change this one maybe to this guy and this guy. I change something like that. Yeah. And I press this one 2 and 3. And I recall. Nothing happened. ไม่มา ไม่มา Why? Why? Because I changed it to 19. อ๋อ I put it to this guy. I put it 19. Naughty boy. So doesn't work. So what should you do? So normally what you should do, if you do not know which register is recorded, just press this auto recall. Just press this one. So when you press, so you don't worry about that. Okay, don't worry about that. It just says auto recall, and press 1. Yeah, press 1. Now it is recalling. Okay, and then I press 1. Hey, 1. หาย Why? So, wait. Auto recall. ไม่มาก็เป็นสิบเก้า Stupid เกม Okay. เป็นสิบเก้าไว้ So I put auto recall. It doesn't recall because you need to press this miscellaneous 19. Yeah, because there's no. Okay, so I press auto recall. Recall this one. But why is it not recording? เปลี่ยนแบบ เขาเปลี่ยนแบบนี้ไปแล้ว Auto recall. ไม่ Wait, ได้เกี่ยว huh? กับเลยอ่ะ รูปอันนี้ ได้เมื่อกี้ Wait, huh? Something is wrong. Yeah, because there's no point here, no asterisk here, because this was the wrong assignment, and then we need to go back here. Something is here, register operation. We need to press this 19 because I changed it to 19. Remember? And then we go back here. You will see the 19. Yeah, and then we go auto recall. Something's wrong. I think it's a bug.
Because when you press 19, whatever is inside the register, it will automatically recall it. And then when you press 1, this one supposed to change. ถ้ากดลิฟต์ออโต้มันก็จะไปหา So what happened is that if you go back here, we need to go back here. We need to change this one back to either this one, image 1. No, it must be 2. Yeah, image store 2. This one 2. Yeah, and this one 3 and 3. Yeah. Now we recall and 1. Come back. Okay. But when we press auto recall, so what happens if we do not select this one, we remove it. Yeah, we remove it. And then with this auto recall on, okay, and then from the keyer image store, let's change this one to this one, to this one, okay, and then we come back because it's automatically recalling the store, yeah. Understand? ถ้ากดออโต้รีโคลมันก็จะเรียกหาของมันโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปกดหาเพื่อเราจำไม่ได้มันจะกดไม่เจอ So with the EMEM, it is possible to learn all the image store. ก็คือเราต้องจำไว้ So whatever, if you have an image store, this is possible that we can recall it. คือไม่ต้องมานั่งตั้ง โอเค ต้องคีย์ขยับอะไรพวกเนี้ยคือเราเมมไว้เมมไว้ที่จอโปรแกรม Alright, so we have an EMEM here. EMEM. So if we press now EMEM, here ต้อง EMEM. ต้องมานั่งกด Now we have a register เรา 001. ตั้งกดเมมเพื่อกดออกโปรแกรม This EMEM, ไม่ต้องมานั่งกดคีย์ because we have just make 001. เลยโอเคเดี๋ยวเพิ่มก็ออกเลย So if you have make another one, learn number 2. So now you have a number 2. กว่ามานั่งคีย์ Yeah, because we are learning. So it's automatically putting it in the sequence. Understand? รายการต้องดูการ Okay. เสียเวลากดอีเมลปุ่มเดียวครั้งเดียว ต้อง ปุ่ม ตั้งให้หมดนะ ก็รู้นะต้องไหน ต้องไหนต้องจัดตรงไหน So this one is automatic. Because this one is from 0 to 19. Okay. So to because no to 0 to 18 only. ไม่รู้ทำไมกดได้แค่ต้องถามน้องดู So what happens if you have a let's say a 20? 20. Let's say we make a 20. So okay. Now you see we are on 0 0 0 0, right? And I said we will put it on 20. How? So we need to change the bank number. Bank. So I says page is 100, bank is 10, and then the next digit just press it on unit. Okay. So what happened is that if you want to put it in 101 register, how do we do that? So you need to go to page. Where's the page? Where's the page here? Page 101, right? Page 1, bang. Where's the bang? Bang 0 and learn 1. So now we are 101. Understand? เปลี่ยนหน้าไปได้มันเขาเรียกอะไรเป็นหน้าไปหน้าละ10เท่าไหร่นะเป็นแบงค์เป็นช่องเพจของมันนะ ก็หน้าหนึ่งเปลี่ยนหน้าครับ มันก็เปลี่ยนเพจไปได้ไหมฮะ Page is 100. Bang is 10. Yeah. And then the last digit just learn the number. Yeah. Okay. So now we are on page. So you see this is 10. 10 means to say that we are on page 100 and 10 is 0. And then the next digit is whatever you press. ไอ้ส่วนตัวแรกมันก็เป็นหน้านี่ของมันก็ประสานตัวหลังไล่ไปเรื่อย อ๋อตัวหน้าหมายถึง So how do we get back to 1? Register 1. How do we get back to 1? The only way we can get back to 1 is page 0, bang 0, and then 1. So now it's 1. เห็นไหม Huh? เมื่อกี้ก็เพจศูนย์ใช่ไหมแล้วก็แบงค์ศูนย์มันก็อยู่หน้านี้แต่ถ้าเราไปเพจ 1, วันแล้ว bang ก็แบงค์ 0, ซีโร่ and 1. Press 1. 1. หนึ่ง 101. Yeah.
Okay? มันจะเปลี่ยนเข้าไปทีละนี่ผมตามแบงค์ตามนี่เลย Okay, understand? Good? มัน Okay. เป็นหน้าเป็นห้องของมันไปห้าก ดแล้วก็กดไปตามที่เรา Okay. แบงค์ So if I said, แบงก์ก็คือ so if I said, มันมีไว้เรียงนะครับ ก็คือตามตัวปุ่มมันวางครบ999ไม่ได้ ต้องมีแบงค์มีเพจแล้วก็มาแต่ละรีจีอีกมันก็เป็นกลายเป็น3ตัวเลขลากขึ้นมาได้ครบ999 ลอง999เลยนะ so if I says we want to record 851. How? 851. เขาไปลองครับ851ครับ 851. ก็กดเลขไอ้นี่ไม่ได้กดนั่นแหละ So, okay, I do it once more. Okay, so 851. So page ไฟ 8, 8แล้ว bang, 800 5, okay, and learn 1. โอ้โห 851. เพิ่มเลยมาด้วยอีกตัว Okay, ปกติ ไม่ได้ก็แรกมีเพจ so ปกติ เป็นหน้า เพจ now I will say เพจอย่างแบงก์ตามลงไป อันนี้มันเลิน แล้วก็เรียกเลยเลยนี่ก็เรียกตัว เอ นี้ อ เลย ยังไงพี่ 58ช่อง ไม่เกินนี่ไม่เกิน 5ก็ไม่เกินช่อง9นี่ เกิดแล้วก็ได้100ได้เลยใช่ไหมมันก็เป็นเพจ อ๋อเลย เส รี ร็จ จีต แล้วก็แบงก์เข้าไป ให้มารีจีตไปที่ ที่อ๋อที่อะไรอ๋อ ถ้า ไป เรา เล เลย ย จี ปุ๊บนี่ได้เข้ารีจีต okay. รีจีต Good. อันนี้ Okay. ใช่แต่ก็ต้องแยก So ไม่ได้ this is how do we register the register. ถ้ามัน The email. Okay. Now ก็ตั้งกดคีย์คู่ remember that this is I said 0 to page 19. So this one maybe if I press the second page, okay, this does not change, okay, and this does not change. Second and third, nothing. Why? Okay, ทั้ง wait. คีย์ทั้งเธอตั้ง If we want to find for 851, yeah, how? Okay, we go here to the user. Okay, user, and then we go for panel. Okay, and then we go for macro, email, start number. Okay, okay, and you will see that we are on stripe number 2. Okay, and we begin at 1, right? Email, sorry, yeah, email. Okay, email. Okay, email. Okay, so we only look at the top row. Okay, because this model, when you do this one is still on program A and B. It's only this row. Okay, yes, so top row. Okay, so if I press shift 1, it begins with 0. Okay, so we have 101. Right? Okay, so we have stripe number 2. Okay, here I says start at 101. Okay, so if I press second page, see 1001. So what does it mean? So meaning to say that this is 101, this one is 102, 103, 104, 105, right? Yes? 101, 101, 02, 03, 04, 05. 6. Yes, but at this moment it's empty because we don't have a register. ว่าง Okay, so what happens if I record another one, 105? It's supposed to be coming here, right? So let's say page what? Page 1, bang 0, learn 5. Here. Do you see 105 now is here? So you understand? มันอารมณ์คล้ายกับที่จัดเรียงกลุ่มใหม่คล้ายๆกันถึงการเรียกมาวางกัน ได้พี่เจมส์ So this one is actually telling us what do we assign the email number over the buttons. That's what we assign together with this one. Yeah. Okay. เพราะว่าตอนถ้าเราเอามันเรียงแล้วครับปุ่มบัตรข้างบนตอนเนี้ยจากที่เราเคยเล่นคีย์ใช่ไหมเราก็จะมาเล่นเป็นอีเมลแทนเราจะไม่ต้องเรียกเรียนจากตรงนู้นเรียกถึงมาใช้มาเรียกจากนี้แทนซึ่งมันง่ายกว่า Okay. เราต้องจำ เพราะว่าไม่งั้นเราต้องไปกด แล้ว ใช่ สมมติเราใช้ เลือกแบงค์เลือกเพจใช่อันนั้น แล้วถ้ามันจะใช้ไอ้ตัวเนี้ย ต้องกดอีเมลนี่
เราใช้ตรงเนี้ยออกอ่ะ ก็เรียกได้เลย Here, I put it 101. Yeah. Remember, we have another one, 851. If we want to assign it on page 3, start here. Page 3. Yeah, page 3. Page 3. Okay. So I want to assign here 851. How? So okay, wait. Ship number 3. So ship number 3. Okay. เพจสาม Ship number 3. I will say tell him to start at 850. Okay, and enter. So this one is at 850, 851. So that's why you can see 851. Okay. Understand? This is actually just to display the email register. So this is the start number we put on each row. Okay. So if you have an email which is important to you, let's say 500 something, 500, you said I'm gonna put 500 on ship number 1, meaning to say that you wanna put 500 here on the first page. On the first page. So you need to go here on the top, it says ship 1. I will start with 500. Okay. So once you get the 500 done here, you will display on the first ship. First page. ก็คือเหมือนว่าตั้งเริ่มของแต่ละหน้าครับก็คืออย่างตอนนี้มันมีอยู่ทั้งหมด4หน้าใช่ไหมครับอันนี้เขายกตัวอย่างก็คือหน้าที่2กับหน้าที่3หรือว่าหน้าที่2อ่ะเรามีอีเมลอยู่ที่สมมตินะครับนัมเบอร์ที่520นะฮะแล้วมันมีการให้ตั้งสตาร์ทสมมติว่าผมตั้งสตาร์ทที่510นะครับมันจะนับตั้งแต่หน้าที่2นะนับตั้งแต่510แล้ว11 12จนถึง20ด้วยว่าโผล่ในตำแหน่งนั้นนะครับมันจะไม่รันมาทบมาแทรกไม่ใช่คือมันจะเรียงไปแล้วแต่เราเลือกสตาร์ท Okay. Good. แต่ถ้าเรามาตั้งอย่างนี้จะได้ ใช่ครับ คือถ้าเรามาตั้งเลขอย่างนี้มันก็จะ ใช่มันก็จะมาวางตามปุ่มนะครับ So now what we will do with the email, we will make a key. We will make a key. The background is color bar. Okay, background is color bar. And then we will make camera 1. We will take color bar on the background. And then camera 1, we will stream it with the IDPM. Okay, put it on the top corner and make this slide to the bottom. How? You have done that? ทำยังไง Have you ever done that? Imagine there's a color bar on the background. Color bar. Instead of that planet, it's a color bar. So I will make this one. Okay. Wait. Let's remove this. Let's remove this. Okay. Let's find the color bar. Wait. Where is it? Here. On the third page. So this one color bar. I will make the color bar. Okay. And then key 1. I will make the camera 1. Camera 1. ทีหนึ่งใช้จากกล้องหนึ่ง Camera 1. So I will make a key. Key 1. นี่เขาเรียกดีนะ Okay. This one key. Camera 1. So camera 1. Yeah. It's key, right? This is the key. ดี Yeah. ด้วย Key. Yeah. Okay. That's the program. Yeah. So this camera, I will put the camera on the corner. Okay, on the top. So this is key 1. Key 1. Key 1. Camera. แคมเมราวัน Okay, camera 1. Okay. So I will make this key. Key 1, right? Okay. I will go to the IDPM. IDPM. Okay. อ๋อมันมี And then, do you have เป็นเสี้ยว a เหมือนวันนั้นใช่ไหม maybe resize? Yeah. Oh, you have the resizer. Okay. Okay. Let's camera 1, key 1. Yeah. Key 1. เลือดเหรอ Okay. And then I will make the size. ล้างไหม อันนี้มันเป็นโรงงานขับนะ Yes. I will make a size. And then I will make this one ไปข้างบน on the corner. Right? Like this. Okay. Okay. And then the size. Maybe this one. ไก่ที่เหมือนที่เราคีย์อะ Like this. ตอนแรกอะ Like this. เหมือนคีย์ไปขึ้น Okay. โอเค And then I will, what I do, I will make it move down to the corner. อ๋อโอเค มูฟ Okay. ให้มันเก็บครับ How?
ต้อง Hmm? Okay. So, first of all, I will make another. Okay. So, I will make a Y ว่ามันเป็นอย่างนี้ไปเลยเคลื่อนไหวไม่ใช่มัน because this is X Y. Yeah? ชูให้มันใส่ X. I will make this X. ให้น้ำมันเท่ากัน This one will be outside the window. Outside the window. Yeah? Outside the window. This is our first keyframe. First keyframe. Okay? And I want to record this on register 600. 681. 681. 681 Huh? So I will say, first of all, page 6, bang, 8, and then learn 1, yeah? But I need to make another thing first. Okay. Now we are on PGM. Yeah? PGM. We don't have image store. No image store. ต้อง Right? ไม่ Yeah, only ME, yeah? So I will do PGM. Okay? So this is my first key. Yeah? Okay? I says learn 1. Okay. My first keyframe. Now my second keyframe, I will come in. Remember? I will come in like this. Okay? And I says okay. So I will says insert. I need to add another keyframe. Okay? My first keyframe is outside. Now it come in second keyframe. Okay, how? Okay, I need to enable the EMEM edit because now I'm editing. Edit. Okay. Now I says add one more keyframe. Add one more keyframe. The insert. Okay. Insert after. Okay. Insert. Okay. This is my second keyframe. Okay. Now the third keyframe. The third keyframe I says it's gonna move. It's gonna move. Okay. It's gonna move from here to here. Okay. It's gonna move. Yeah? So this is my third keyframe. So I said I'm still in edit. I insert here. Insert. Yeah. Yeah. Insert. Okay. Another one. 3 keyframe. And then I says out. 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 Here. Yeah? So another one, huh? Insert. Okay? So this is 681. Yeah? So normally I finish. Finito. Yeah? And then 1. 1. Practical. What? Wait. Let's see. Run. อ๋อ นี่เป็นคีย์เฟรมแบบนี้เลย Let's say, where is my พอทำตรงนี้ไม่ง่ายกว่า IDPM? It is there. See? Okay. You know why? Because when I hit this one, it is going to the register. It is right. It is good. But you don't see it. Why? Because you did not press this run. รัน อ๋อต้องกดรันด้วย โอ้ย Okay? ต้องกดรันด้วย You didn't press the run. Okay? Okay? นรัน No run. Lazy. Okay. So I did it. So I did it on purpose แค่เรา because เลือกเตรียมเอาไว้อะแค่ถ้ากดตัวหนึ่งอะเราก็เลือกเตรียมเอาไว้ ถ้าจะให้เล่นต้องกดรันด้วย okay. เปิดวิ่งเข้ามาปุ๊บไง Okay. Because if I go back to the operation, you will see there's no auto run. There's no auto run on my 681. And here they don't have the auto run anymore. So every time you need to press this auto run here. Okay? In this side. Okay? So
How about if you are doing a let me see. Okay, we will do a macro. Okay. So what is a macro? A macro is a macro is actually a remembering the keystroke. When we press this one, you will go follow what we press. Okay. Let's say we do a macro. Mr. Interpret macro. มาโคร Macro is a function to what you press in sequence. มาโครอะครับ มันจะทำงานจริงๆแล้วมันจะคล้ายกับอีเมลแต่ว่ามันจะเริ่มทำงานเมื่อเรากดทันทีนะครับโดยที่การทำงานของมันอ่ะมันจะถูกจำไว้ก่อนนะครับจำไว้ก่อนก็คือเราต้องเรคคอร์ดมันก่อนนะจำไว้ก่อนแล้วก็สต็อปก็คือเรคคอร์ดเสร็จมันก็จะจำในปุ่มนั้นๆนะครับแล้วเราก็มากดมันก็จะวิ่งตามไปตามที่เราได้ทำมันเอาไว้ อ๋อเรา ใช่มันจะคล้ายอีเมลแหละแต่มันจะต่างตรงที่ว่าเราสามารถเรียกกดทีเดียวเลยกดแล้วมันจะวิ่งตามเลยตามที่เราได้เรคคอร์ดเอาไว้สมมติว่าเราตัดแคมนี้เข้ามาก่อนมันจะนับตามนะตัดแคมนี้เป็น1ตัดแคมนี้เป็น2ตัดเข้าสแกนเป็น3นะพอเราจบโปรเซสปุ๊บเรากดตึ้มมันก็จะดันมา1 2 3โดยที่การทำทุกครั้งมันจะมีการใส่เวลาเข้าไปด้วยนะครับในการที่เราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะมันจะคล้ายๆกันแต่มันจะใช้งานต่างกันที่ว่าเราเลือกกดไปเลยทีเดียว Okay. Don't know what it is. Okay. That's okay. I will show you a very simple macro recording first. But you remember the email, huh? We did that. Because we need to mix them together later on. Okay. A macro, if I says to the mixer, you press this one, camera 1, okay? And then wait for 2 seconds. Press this camera 2. And then wait another 2 seconds for camera 3. Okay? That's my macro. Easy. Okay? Okay. เรื่องกล้องก็กำหนดเวลาไว้เลือกนี่แล้วกำหนดเวลา Okay. So here there's a MAC here. MAC. So home. This is for the PGM selection, ME stripe selection. And then we have the Mac, okay. ใช้ฟังก์ชันมาโคร Okay. And then there's a record here. Record. Okay. So what I say? You remember? I says press this one. That one output. No, press this one for 2 seconds. Then change to this one. And 2 seconds to this one. Yeah? Okay, so we says press this one. Okay. So I says record. Record a macro. Record. Okay. Record. Now it's recording. Now we go to the macro. Okay. We record macro. Macro to here. Macro number 1. Okay. Now do not press anything. Because what you press, it's gonna remember. จำเรากด Yeah. ทุกครั้งที่กดนะครับมันจะจำ จำ เล ไว้ ย หมด Okay. Just like in court, what you say to the police, it will be used it against you later on. Okay. Okay. Wait. So I says press this one. I press, and then I will says hold for 2 seconds. I said insert delay. Yeah, 2 seconds. Now it changed, huh? See, this row now changed to second. So 1 second plus 1 second is 2 seconds. Okay? กด บวก1บวก1ก็2ใช่ครับ 2 seconds. ก็คือ Okay? หน้าเวลาจะมีอยู่แค่ All right. Now I will remember, and then after 2 seconds, press this one. Yeah. And then I will say insert again. 2 seconds. Okay. And I remove this one. And I press this one again. Finito. Stop recording.
Finish. Okay. Now I press this one. Watch the TV. 1, 2. 1, 2. Okay. That's the macro. Right? ตั้งไว้50 นาทีไปไหนก็ไปครูสอนผิด Okay. ครูเขียนตามไว้นี่มาตั้งไว้เลย Okay. So now you know the macro. It's just a record of the sequence. Okay. And you remember that we can edit a macro also. We can edit. สูงสุดได้กี่ มาโคได้ 9,999 นาที อีเมมก็คือจำนวนของอีเมมเลยจำนวนของมาโคเลยใช่ Okay. So you know what is a macro now. Okay. A macro is just recording whatever you press. Okay. Okay. So now we will do a two windows, the left and the right windows, and then when this guy A is talking, we will zoom, and then when he stop talking, it will zip, like this. ก็คือเขาว่าเขาจะทำ2 อันแล้วพออันหนึ่งอ่ะจะเอามาเป็น full frame ให้เต็มจอปุ๊บแล้วก็ดึงกลับ Okay. So it will do like this: A and B, A, zip, B. สลับกัน Okay. Now you do. ลองนั้น You say okay. ให้ผมทำใช่ไหม เขาจะให้พี่ทำแบบเราทำ Okay, that's okay. You wanna do? Okay. So first of all, ใช่ไหมครูเหมือนกันใช่ okay. First of all, as I said, we need two key. Two key. ใช้2 คีย์แล้วก็หมุน Two key, yeah? Okay, two key. Okay, so we need two key, and then what we need is two emem. Two emem because one emem will do this, and then the other emem will do this. Yes? Yes? Okay, two emem. One is like ไม่ this. แน่ใจนี่บอกไม่ได้ Okay, one is like this, and another emem is like this. And then after this, we need to make a macro. When you press the macro one, it will do. Okay, and then another macro will do this. คือเขาจะให้พี่ทำอีเมมก่อน ใช่ 2 อันอันหนึ่งเข้าอันหนึ่งออกแล้วสุดท้ายอ่ะให้มาโคมาใช้ฟังก์ชันอีเมมกดทีเดียวให้มันออกมา2 อีเมม Okay, ยากนะ all right. Say so. Okay, ใช้อีเมลนะ first เราจะยังมา we will มาโค ก็มาโคเราก็กดอีเมลแล้วก็ไม่ใช่อีเมลแล้วก็ไปมาโคไว้แล้วก็มาอีเมลช่วง Okay. มันจะใช้เรากดไง ใช่ ถูกไหมเรามา แต่มันต้องทำหลายขั้นตอนเลยครับอันนี้เข้าไปก่อนนี่เข้าไปก่อนทำเป็นอีเมลก่อนแล้วก็เอาโคมาประกอบ Okay, so now we will do a emem. So we set two window like this. Okay. So we need to make a base first. Base. Okay. So our background. Let's select a background. Our background will be Calabar again. Okay. This is our background. Okay. And then we have two key. We have two key. Okay. Key 1 and key 2. Okay. Key 1. Key 1 will be our camera 1. Key 2 will be our camera 2. Yeah. So now we have two key. Our camera 1 and camera 2. Yeah. Yeah. Okay. So we have two key. Okay. This is camera 1. Okay. Why is it camera key 1? Yeah. Key 1 is camera 1. Huh? Why is it? Camera 2? Why is it key 1 still there? Wait. Yeah. Because our remember our key 2 is outside. So อยู่ข้างนอกไง before we do that, we can go here to IDTM. We need to clear all. ก็ที่มัน Clear all. มัน Yeah. ออกไปนอกกรอบแล้วไงมันอยู่ So ใน key กรอบ 1, key 1, key 2 now. Okay. And then both of them will be on. Okay. Key 1, key 2. Okay.
key 1 and key 2. Yeah. Okay. And then remember that key 1 is always on top. Key 2 is behind. มาตอนที่ So what we see now is key 1. This is key 1. Key 2 is at the back. This is key 2. Okay? So the priority is key 1, key 2, key 3, key 4. Okay? Because now it's a full frame, we can only see the full frame. เต็ม Yeah, okay, so. ทำกันอยู่ Yeah. Okay. So now we need to turn on 2 IDPM. Okay, resizer. That's what it is. 2D. We only need 2D. 2D. Okay. Now we have 2D. And then we can multi-select. We can select them all together. Okay. At the same time, and then we make sizing. So key 1 and key 2 they are sized together. Okay. อ๋อเดินสองอัน Okay. So now maybe this size is good. Okay. Now we need to remove because key 2 is behind. We now need to move key 1 here, key 2 there. Yeah. Okay. How? So we stop this. We use key 1. Okay. We say X. Key 1. Yeah. And sorry. Come on. Okay. Is it? Wait. I make it wrong. I'm not sure whether we are on the same line. Like this, okay? And then number 2. Number 2, select, yeah. Select number 2. We go. Oh, it's X. Come on. Okay. Why we are not using this? Ah, okay. Now we have 2. But it cannot do like this, huh? Cannot, huh? Cannot do like this. We can only do this because it's 2D. ถ้าเป็น Yeah. เป็น IDVM มันจะ This is 3D. มันจะมีการ Yeah. This is 3D. This is 2D. Yeah. Okay. But we got that later on. Okay. So what I say is that this is our. I will make it a little bit nicer. Nicer like this. And this one is like this. Okay. This one is 112. Yeah. Or you can just enter if you know the number. You can just go here in 100. Let's say whatever. Point 100 minus. Just enter. Yeah. So and then you go back here. So this one must be plus. This one is plus. Okay. This one will be 0. This one must be wait. Sorry. This one must be no. Wait. X is 8. Maybe 8. This one is 8. Yeah. 8. Enter. Yeah. 8 and minus. Yeah. And then this one we can go back here, and we just say 8. And then we just and then this one perspective maybe just 0. Yeah. Or maybe minus 100 also. And minus 0.100. Yeah? Oh, it's too much. 0.1. Yeah, like this, huh? Okay. So this is our first keyframe. Okay, first keyframe. So because we are doing this as a same EMEM like this, so we want to put the register close together. So maybe we just put it on 100. Yeah? One is 100, one is 101, or 101, 102. Okay. So we say page 1, bang, 0, and learn 1. 101. Okay. This is the first. Okay. And then the second one. We will like the key 1 first to zoom in. Okay, how? So we just select key 1. Okay, and then we just clear all. So okay. So this is the camera 1. Yeah. Okay. This is the camera 1. So we just says edit. Insert. So this is the second page. Second keyframe. Okay? Okay. And then we go back here.
to edit timeline. So we have 2 points. Yeah. Now we want to copy this and put it on the last. Okay. So we go to the beginning. Okay. Beginning. Okay. I says copy. Copy. Okay. And then next here, and then I says paste. Now I paste. Okay. And then I says let me turn off this because we are not using this section. We are using this section. Okay. Now I go back to begin. Okay. And I can just run. Okay. โอเค That's good. I can copy Yeah. I can copy ให้เขาทำ copy ให้ดูใหม่เมื่อกี้ดูไม่ทันบอกว่า The copy again Copy again. Okay. So I can let's delete this one first. Delete. อ่า I will delete this one with the cut. Okay. Okay. Cut. Okay. So I have 2 timeline. I go beginning. beginning Begin. This point. I wanna copy this. กลับมาเริ่มต้น Copy. Copy this. Okay. And I put it on the last. Okay. So I says next. next Okay. And I paste. Paste. Okay. โอเค Now I wanna test. I go beginning and I says run. Oh, one thing, one problem. You see, there's one problem. It's not stopping. The effect is not stopping. No stop. หวังว่า It did not stop in the when it blow up. อ๋อ คือเขาบอกว่าอันเนี้ยคือเหมือนกับว่ามันต่อเนื่อง อ่า ไม่ได้ โอเค หยุด It does not stop, right? non stop We need to tell it stop. So we need to say begin. Okay, begin. And then we just run. And then stop. Does not stop. Okay? Okay. So we need to put a pause in the middle. So we need to put a pause here. So we need to preview this point. That point. We need to stop. Okay, so we says in pause at keyframe. Stop here. Okay. We says stop here. หยุด Okay. ก็คือตอนเนี้ยเขาจะทำว่าเขาจะพอสตรงกลางให้นะครับวิธีการพอสตรงกลางก็คือผมว่าเราขึ้นมาแล้วอ่ะมันสมมติจะหยุดเพื่อจะโชว์ก่อนนะครับแล้วค่อยมุลงไปแล้วจะโชว์ว่า Okay. พอส So we says stop. Okay. Now we says stop and says we says modify. Change it. Modify. Modify keyframe. Now it says red point. Okay. So if we go to the beginning, begin, and I run. Stop. จะหยุด And then I says run. โอเค Okay. โอเคโอเค Now I need to says key 2. Do the same thing. Key 2. Do the same thing. Okay. Now this is 101. Okay, 101. We need to make 102. Okay. This is our first keyframe. Yeah. So I says, don't worry about it. Forget about it. And we says, this one is selected already, so we don't need to select. Yeah. So we says learn because we are on 100 already. So we says learn 2. Okay. So this is number 2. โอเค Yeah. Okay. โอเค 1 or 2. Now, remember that I told you that key 1 is always in the beginning. Key 1, key 2. Yeah. So now if I make key 2 big, yeah, key 1 is in top. Key 1 here, key 2. So we need first to put key 1 behind. ข้างหลัง คือปกติแล้วครับคีย์หนึ่งจะไล่ทับคีย์สองทับคีย์สาม So คือเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนมันเป็นตามที่ yeah. เขา So we need to make key 1. Hey, key 1, go back at the back. Okay. Okay. So first of all, we need to do here. Okay. And then we have the priority. Okay. And in the current, this is now. I says key 2. Okay. Go top. Yeah. Key 2. Boom. Okay. Okay. So I need to go to top. move up ก็คือถอยไปเรื่อย Yeah. Okay. I says key 2 go up. Up. Now key 2. Now key 2 is here. Now I need to go back here.
because this one is key 1. Yeah. Now I need to modify key 2. Yeah. I says modify. Modify. Yeah. Modify. Okay. So now key 2 is on top. Okay. So the next step now is to zoom key 2. Okay. So we go here IDPM. Yeah. We select key 2. Key 2. เนี่ย And then we need clear. กรกฎาคม Clear all. Clear. Okay. ให้ทำหนังสือก่อนนะ And then we says okay. And then we says either we can do modify here and then insert. Okay. Or we can go here and then insert. Same. We can just insert after. I can press here or I can press this one and press the other. Same function. Okay. Huh? กดที่ต้อง Okay, I says here. Okay. Okay. Now I need to go back. Copy this. คัปปี้ Copy. มองยังไม่เห็นเลย Copy. No. Go. Begin. Yes. Copy. จะเป็นรอย And then next. And then นิ้วกดแล้วก็ว่าเป็น paste. ตัวอะไรอ่ะ Okay. And then I need to go back at the key post. At the post. Previews. Yeah. And then insert post and modify the gift. Yeah. Okay. โอเค So let's see. Begin and ก็ run. หลังปั๊บอ๋อ Huh? ถ้าเขาไม่เลื่อนไปข้างหลังมันก็จะติดคีย์2มาด้วย ใช่ ถ้ามันขยายอะ โอเค ขยายคีย์นั้น สอง จะอยู่ด้วย This is very good. โอเค So if I want to says camera one come up. So you need to press camera 1 and this one. Camera 1 go out. Yeah. And then camera 2 go out. Go out like this. Yeah. โอเค Okay. มาโคร So how do we do a macro now? ผมมาคุยกันเลยยังไง Okay. This is okay because we have only 2. This is okay. เลยง่ายกว่าฮะ อันนี้ไออีเมลอันนี้อีเมลแล้วต่อไปเนี่ยก็จะ เราใส่ในนั้น แล้วเขาจะเอามาใส่ไว้ I mean, this operation is still okay because we can just press 1 and run and like this แต่มันต้องตั้งเวลามันจะมี and like this. This is okay. เพราะตอนนี้ก็คือตอน The นี้ problem is that you have 3 camera, 4 camera. Then it's very hard to do it here. แค่ Yeah. เราก็ใช้ Okay. So we need to do a macro. We need to do a macro. So we go to the macro อี page. เมลเลยก็ได้ Here, I will put it here in this area. มันก็ขึ้นมาเลย Okay. I will say cam 1, cam 2, and 1 run. จอนี้2จอ Okay. So what happens is that I can do macro, ไม่ต้องมานั่ง macro, ตอนนี้ and then I will say record. Record. พอเราตอน I will put it here. เราจะเอา Okay. ขึ้น ขึ้น มา มาเต็มคืออะไร Okay. And then I will say มาโคจะทำคนแค่นี้เหมือนกัน เดี๋ยวบอกด้วยนะ I will say ทำไง this one will run what? Register 101. So I says a page. I need to do page 1, bang 0 and 1. Okay. This is 101. Okay. And I need to press run. Yeah, so it will run. Yeah. Okay, and then run. Okay. That's done for this one. Okay. We stop recording. Now it's done. Okay. When I press it, it stops. เขา Okay. มาเขานั่งมาอ่ะ All right. Now I will do another one. I will do another one here. The macro. So I say record, and this one. Okay. I will say page 1, bang, or 2. Yeah. And then run. Okay. And I say finish. So what happens is that when I do this. Okay, it stops. Okay, so you need to press this one. Go back, yeah. So I can press this one, and then you can press this one to go back. Yeah? But this is too far ต้องก away. ดดันอยู่ดีนะ Yeah, I can put it here. ตรงนี้ได้ Yeah, I will say แต่ทำท่าอยู่นิ้วกับหน้าหลายครั้งอย่างเงี้ย record อันนี้ the macro here with this one. ก็ตั้งมาโคได้ Yeah? คือมันอยู่ตรง And นี้ได้เลย finish. So I can ใช่ do. ไหมคือถ้าเราตั้งเมมไว้เยอะอย่างเงี้ย อืม แล้วก็มาดูอย่างเงี้ยมันง่ายกว่า สลับได้เลย อืม Okay. โอเค
ถ้าอยู่ที่อีเมลมันต้องจำหน้าว่าเป็นเท่าหน้าไหนอย่างเงี้ย มันจำไม่ได้ว่าถ้ามาอยู่ที่ไอ้นี่มันง่ายกว่า ไปเพจหนึ่ง จำไว้ เพจก็ไปอันนี้หนึ่ง Good. So, โอเค so we can change the name จริง here. ๆมันจะทำทัน นี่เลยนะฮะ ไม่ต้องมาตั้งไว้ก่อนไง จะทำไอ้ตัวเนี้ยขึ้นไปเต็มขี้เกียจตัดแล้วมัน Okay. แบบนั้น Now we can change a little bit here. มันมาไม่ทัน The name we can change on the macro. Macro, okay. And then there's an OLED name. Okay. So you see OLED. Okay, which is Cam 1. แซมมอน Okay. Because this one is about 7 characters. So Cam 1. Okay, maybe zoom. ซูม Yeah, and but I don't think Cam 1 zoo. This is yeah. So this one number 2, I can change this one. I will say run.